Pon kena. Kira nyén sebenarnya ni. Luar nyén. Singgih jero tiang nawegang. Jero, jero anak istri titiang nawegang, titiang ojah. Sapa sira wénten driki? Pang tan titiang pedas tan dumun, durung masandal suba makena sira ragane sareng kalih. Singgih, singgih jero nak lanang sareng tetelu sing kéto. Adi balé. Eh, balé. Pang tan jeroné tan roh. Nggih. Niki wantah puri. Dija adan? Tanjung Pura. Ah. Ring Puri Tanjung Pura. Puniki sampun. Inggih, titiang puniki panyeroan. Oh, kénten. Maka kalih kesayangan niki ring Puri Tanjung Pura. Oh, paling ngriki. Ah, niki, niki sirané jelék-jelék kéné gobané. Apa jelék-jelék? Dua jelék, sing bagus. Aduh. Patih Madri wastan titiang. Kaping wisang Kediri Pura. Mangda jeroné uning, jeroné istri. Niki wantah Gusti Patih Madri, titiang parekan dané. Putih, Patih. Patih, Patih Madri. Patih Madri. Patih Madri. Saking Kediri. Bener. Nunas nugraha. Nggih, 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 nggih. Niki ten, Mas. Bapak kurang bengkok. Dah, dah niki. Oh, niki. Niki. Niki kurang, niki kurang, niki kurang. Eh, tiang milu sik. Aing dana. Patih Madri niki. Aduh, ampura titiang, dong sampun ya, dong. Sampun rauh ring Tanjung Pura, ring Irahi Raja, ngasin Ida Hyang Betari. Tedun cokor I Gusti mriki, napi tetujoné? Pacang tangkil ring Ida Hyang Betari? Bener, Adi. Nggih, titiang panyeroan. Panyeroan titiang. Eh, dados. Adané beli dini sing ada lén bakal makta swala patra. Pacang ring ananing Sri Déwané. Bener? Utusan apa surat? Ah, pinaka duta, cokor I Gusti. Bener. Aduh, Ratu Beli. Pasti beparekan. Parekan. Ayan kéto sing kéto. Parekan, parekan. Tiang kan nangkilin Ida Hyang Betari. Sabda, Bang. Menang, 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 dumun. Ah, ayo lo tangkil. Singgih Ratu. Hyang Betari medal, medal singgih Ratu. Mapinaweg titiang Ratu Hyang Betari. Ampurayang panyeroan duéné nanging singgih Hyang Betari ritatkala makolem. Duaning wénten duta, wénten tangkil iriki ring puri, durus-durus. Duh. Iya, mawas-awas pun sira Walunata. Ana yata wong parata kene. Mari wonten kanang pebatu. Iya, ledang titiang ngojah bawa sudu. Maka siap saja né jani mémé nyingakin. Dong né tak ada tamiu mai ngrauhin ka purin mémé. Eh, kamu sang wau parate. Sang apa kang swadasa namat ring dwi kang sawa negara. Wala pada warah akena lawan sira. Maka para pemaka raja baru ring kanan. Iruh di raja. Gusti, ngandika mangkin. Sinampura Ratu Nitya. jagat Kediri Raja. Wantah mapisarak mangkin ring Palungguh Ratu, mangkin ring ajeng Ratu. Kediri. Wah. Yén sing pelih. Sing, nggih. Inggih, titiang, titiang. Dutan ikanang Kadiri Diraja, sira panerah karyana Madri Narapawati. Wih, Ratu, yén sing pelih, Ida ngraosang. Wah. Ah, karyana Patih Madri, ditu di Kediri. Makelo antos sang. Dutan Kediri teka masih mai. Jak Brahma pisah, éling. Ya. Yang. Inggih. Parekan pasti dia. Parekan. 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 Sing pelih pang mémé. Patut. Kena, ban. Kelus, uli-uli kelus, kena. Nggih, uli kelus sampun lolotan, Pak. Ah. Lén men patih jak panjang. Wéh, jak sian. Panggih, titiang, panggih, parekan. Sampun, Ratu. Panggih, titiang, parekan, panggih. Teng udiang sing. Oké. Tepuk mémé, mémé nak nu. Oh. Apa wadah nang nu ceteng? Yén niki panggih niki. Hah? Yén niki panggih. Mara pesu mémé, betepuk mémé. Wah, karyana Patih Madri, wah, ingandika. Becik-becik ngandika, becik. Ngandika, Gusti. Jare mandan swalapatra puniki. Johan deh kemang surat ya. Inggih, Ratu Hyang Betari. Dadosné titiang cutet sané mangkin matur ring Palungguh Cokor I Déwa. Duaning titiang wantah kanutup, wenang patut ngaturang swalapatra kadi sapuniki. Atur inggih Palungguh Ratu. Ayo, ayo. Singgih titiang Ratu. Ada lantas tamiu cara jani. Inggih, bawa. Pan Ratu. Sangra. Aduh, nika sampun. Nak patih uli Kediri. Mirip Déwa sing nawang, sing nawang. Inggih. Kediri lawan Dirah Diraja. Leres. Nak mula manunggil uli kita. Dados asiki. Inggih. Apa buin lantas wit sangkaning ya wit cenning. Sida lantas manunggil. Malih atep Kediriné lawan Dirah kan kénten. Ah. Wénten swalapatra sané lantas ada swalapatra nang buka. Sugra ngangkat titiang. Beli kabuka, beli kabuka. Kabuka. Kabuka, nah. Nggih, nggih, nggih. Jojohan deh. Dadi, dadi buka. Dadi. Anak kok ngatur, dadi. Oh, dadi. Patuang cara muka bantal. Bantal kari kelo. Bantal kari kelo, kecelok, iya. Bah, beja lah tuh. Dados buka. Dadi buka. Dados. Becikang wacén, Du. Keras-kerasan gedé ngwacén. Titiang ngapura tan purun ngwacén, Ratu, mangkin tu tugas tu. Serem kéné kaputné. Aduh, wacén. Surat Dwagung si ati, Du. Becik wacén, Du, becik-becik, Du. Kebetang kok kebetang. Buka, Du, wacén. Iya. Adi galak nih. Ora koriwan madari. Oh, gitu. Ampura, titiang ngojah baos Ida. Eh, cai Patih Madri naké buka iba. Menawa ing kéné wari polah sira maka raja Kadiri. Dong yén kéné tepikasné Maha Prabu Kadiri Raja. Oh, ada wani. Wong wangsul kadi kanang panglamaran sira. Pedang Ratu. Dun, bahaya nih, Dun. Dang wanin prajani ngwaliang paminangané. Ha? Ngwaliang ya mana Ratna Mangali. Mula kéné solah para ratu cara jani. Dong sing madaya mula kéné solah bikas para ratu di. Ratu di Kediri. Menaunatan mawon ri sang apa? Iya, iya, siki kang sirmu sira walu. Dong sing tawang, sing tawang. Nyén kadéné Prabu di Kediri, di Dira, ah? Nyén kadéné Prabu Kediri Raja, ah? Waduh, katekaning tekana. Maka raja cole memol. Dong tekaning teka mai ngejotang. Bani nolak pengelamar. Hah? Né gelah badai mati sing sudi gelah madut bisa ngeliat. Yo. Wéh. Cara montor sing misi rem nyeros jos. Adi liu pesan aku né ngomong, liu san aku né ngraos, jelék isin Sewala Patroné. Napi daging Sewala Patroné wacén? Dados mriki matpat napi malih titiangé? Titiang puniki ngiring dané Gusti Patih pinaka utusan, pinaka duta, makta Sewala Patra. Napi boleh titiangé? Oh, aja muncar aku di kanan. Sing sudi ngelah matu bisa ngeliat. Menawi sira maha Prabu Kadiri malupa. Aduh, bineda natan sida balas baru kanan sahabat. Betinggal. Ah? Apan koné isin suraté sing jadelen, sing demen ngelah warang né madan bisa ngeliak. Ah? Bang sida mabalasan Kediri kelawan puriné dini, kéto isin nawang, kawaliang, kawaliang. Woi, nyén sing gedang, cang panyeroané cang gedang. Ngerawat malu ratun. Aja boleh disupané mat nyangkutan kuliah. Kéto mirip para raksanan sira Maha Prabu utama malu wonten ing kanan paliwara. Wih, ngraosang ruwa bineda Palungguh Ratu. Wantah patut ruwa bineda ring jagaté ten dados pasakang daging kadi paolos Palungguh Ratu. Yén sapuniki, ring dija genah ruwa bineda punika? Wayah patakon iya. Kenik-kenik wayah niki. Nyak nganut kening madan gamong. Ruwa bineda malu wonten ing kanan swarga loka Suralaya yatwana. Jero Siwa ngelaraken di kanan Dharma. Hyang Durga mangkatang ngelaraken di kanan Dharma. Yatya nimitannya natan sida balas. Yén dening kéto masih rah karyana madri, pangiwa jak panengané men mula sing ada tong ngudiang déwa nganggon lima kebot, pegatang utang ya. Wah, aja nyangklong ini, sedak mah ada nih. Iya tuh, iya natan mawar aku ya, ya teki sira walu nata. Wapan duta natan wenang ya tuh gagesang marwan. Dados pemadam duta gitu. Men sing kéto bos gesang mémé déwa. Oh. Roh karyana madri kuala atulak kuala kita baru wonten ing kanan. Kadiri diraja. Nah, kéné, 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 kéné. Apan sing wenang Ida Hyang Betari lakar mati-mati pinaka utusan. Né jani kéné, mulih. Bakat, malipetan kemu ka Kediri Raja. Eh, sampunang niki runguang bebotoh kalah, apa kan bisa. Walau, walau kita malupa. Waduh, waduh, wonten ing kanan nara sing ing Kediri Diraja. Tapi pada aturan ya. Yén sing ngerug di kanan Kediri matemaning pakuliahan luar. Ngancam nih. Natan parama suka, natan parama suka, nirdon sira walu nata. Woi, ngaku ratu ning liak, baru wonten ing kanan. Nah, matur, matur sanyan. Ini penantang nih. Nah. Orang ken raja di tuna. Nah. Yén sing nyak jagat idruk, jagat tinggal becek. Do, né adéné walu nata, bang sing pocol, buat beda di nata. Derunguang, bodoh kalah. Walu atulak, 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 arep kita. Ya, kalian tuh. Malu. Déwa. Titiang, titiang, aduh, titiang, jeketak basang titiang kan sapuniki, Ratu. Jengah titiang. Ratu kan jengah niki. Ida Hyang Betari ten jengah kayuné, dong kawangsulang Ida Yana. Titiang, titiang panyeroan ketek basang titiang niki. Aduh, ampunang meneng, ampunang. Ya, wala pada yada, yada, kita padewan. Mangkana kita sisya Ratu. Nggih, titiang. Mangkin enak kita ngadang ri lapat sira. Roh krian madri. Ring telenging margi adang titiang né mangkin mangda tan mawali ka Kediri mangda mati. Apa kane natan mawali pun atuh kana Kediri. Ya, nyadi di jalane, Mo. Nah, benar. Wonten pedah ikana sirah krian madri. Nirdon kita pinaka sisya utama mara wonten kana sirah. Ampun, Hyang Betari, saya resikian titiang. Singgih Ratu Hyang Betari, yén kadi asapunika titah singgih Hyang Betari ring sikian titiang, titiang pacang sereng. Mangda kantos pejah I Patih Madri tan kantos mrika ka Kediri, titiang pacang ngamargiang sareng adin titiang. Inggih sampunang sumedya durus. Mai-mai lo, kayak berasang raga lo. Wah, dirasa-rasa lén kebiakan jagat né. Kéné dados tiosan Ratu Wedana itu. Tapi sujatiné nika. Aduh, kedis gedé ngenatut. Kedis gedé Ratu beli kabinaosan beli. Yén sing beli né bebantaraning Dirah diraja, ajak aja, diraja. Kalau tak beli beli. Kalau raos ngiring ke satu. Terus mati. Tatasan, tatasan, tatasan. Jalan, terus. Eh, Nyai Rara. Yén mula saja Nyai mau cerita, né Patih Madri suka mengiring nama apa? Lautang. Woi, cai, cai, Patih Madri naké buka cai. Ijang, ijang. Cai, cai. Nah, suba tepukin baan cai. Né sing jadul lén ni Rara matemahan paksi raja. Pelungguh Gusti saya waktu buikan. Wau panggih manten sampun uning niki kadadian Hyang Ratu. Mula saja musuh wenang linyok teh manis sing dadi ngamatiang utusan tekaning teka suba liwat laca-laca dadang. Né musuh né Lusiu né. Lautang. Lawan. Apa nggak menuduh? Aduh, kita Prawira. Saya kau saya tunggu. Nah, yén saja marasa naké buka cai sakti, marasa cai prawira, lan jani sampunang kancut cainé dini bakal nambakin di Rarung. Satu ronde mati, kemudian. Ai, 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 ai. Ai. Mara nang bisa nyolek-nyolek kain belik, angkuh cai. Iya, kain belik nih. Lensi mati. Kiri kedot, kiri kedot. Pasti takut kiri kedot. Boh, boh kerasa, boh kerasa. Cocit kedot. Idang bangun. Engkén. Bangun, bangun. Yén mula saja Nyai sakti, jani dini centokang kasaktian Nyai. Jani baé dengan kéngkén kesaktian kéngkén. Madri, donén cai sombong nah, donén cai jangka cumangka nah. Nah, setonéné yén pegat, kampit kanan, kampit kiri, kiwa kanan, kiwa kiri, sing bakal makelid. Sing mundur setapak bakal ngadepin cai. Lawan. Lautang. Lawan. Walu yato-yato naké buka cai. Melah ngamong jiwa permanan cai. Mula pantes cai man. Ala né buka kéné apaan cai bani ngusak asik mai ka Tanjung Pura, bani nguyak pada pengalaman. Kasor, kasor, Palungguh I Gusti. Ayo mangké. Tengok jadi nah, bébék, bébék, kuping, cai, cai né. Jani kunyah. Iya, namun iku kayu Palungguh di sawah satu bungkus. Nah, tawang asane, tawang asane lho. Mai. Ah, pas patuh sing Hyang Betari. Sampun pateng, pateng pun Patih Madri. Pun mati, pun. Yo, Reo. Titiang, titiang sampun napi? Ayo, kita kal kita rumuhun dah. Dados? Kénten. Oh, Hyang Betari. Titah titiang. Oh, kena tahu aku. Inggih. Yohananing sisian kuat. Adén-adén titiang sareng sami. Aduh. Inggih, inggih, Ratu, meneng-meneng Cokor I Ratu. Dadi, adén-adén mbok yang makejang, lenda-lendi guak sisia jaran guyang makejang, mai tangkil-tangkil adi tekenang Ida Hyang Betari. Nah, tuh, tuh, tuh. Aliang, aliang, rada wéké tongos. Ijo kadén nénénan uling tuni ngoyong, Ratu. Sajan sing tawang gumi gawat kok kéné. Nak duké salon rebonding bok tawang moh. Ulun iwak sia. Wis ya wadana. Waran kuyuang kukengan. Nah, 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 nah. Sisian-sisian mémé jak makejang. Luah rakak tual ingat terus. Rengana kedeling kusir. Pamekas né jani dingehang melahang, béngbéngang kuping ceningé, kénkén raos méméné. Iya pan sira maka Prabu Kadiri. Wong sulatan kanan pengelamaran ira mangke. Nah, mapan Prabu Kadiri nito ngwaliang pengelamar méméné pamekas si cening Sugra Ratna Mangali. Luh silih kakdari kawisayan. Yumuju kemara wonten ing kanang basa. Nah. Mara wonten ing kanang Sitara Kandamayu. Mapan jengah méméné kaliwat, bendu ring sajeroning abjana jani édéngang. Édéngang pesan kénkén kesaktian ceningé jak makejang. Kemu cening jumujuk ka Sétra. Yon mara wonten ing kanang Purwa. Daksina pascima utara manuju ka wonten ing kanang Madya Désa. Nah, to, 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 kaja kelod kangin kaoi totonang pang jangkep jak makejang. Yon tan rugi kanang Kadiri. Ayo pamulih. Ayo pamulih mara wonten ing kanang tirah-tirah. Yén konén wong panyijagan Kadiri dosa nyibén mulih mai. Hadiang paran meneng kang kaula. Kéngkén. Manawa sadia. Kéngkén. Oh, gitu. Wah, parama bela lawan siripun. Ngudiang mendep, ngudiang mendep, ah. Iya, tegar kita riwis parwa saturan. Ngiring-ngiring. Sisian duwéné sing yang betari. Nah, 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 lautang, lautang, bangun di déwa. Bangunang ragané déwané. Jengahang kenehé. Mari sedang. Prabu Kadiri begitu. Walu tontona kediri kawihatan sira walu natu. Walu yatno yatno kabuda. Kediri.